الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Baris kedua, halaman 31. Sambungan Tuhan bersifat ilmu atau maha mengetahui. Jadi semua yang dapat diketahui, diketahui, artinya aturan diketahui itu. Dada Tuhan-Tuhan yang kada tahu. Apa aja. Dan dikehendaki dengan maklum, sama artinya diketahui Tuhan segala nang maklum. Arti maklum tu nang diketahui jua, aturan diketahui. Tiap itu, tiap-tiap yang wajib, nang wajib pada Allah Ta'ala jua. Dan yang mustahil, sidin tahu jua nang wajib berapa kaya sidin, nang mustahil berapa, tahu. Dan yang jaiz, yang harus, apa kaya harus, Tuhan tu harus semalam, ya, memperbuat segala yang mungkin. Itu kawa terus Tuhan, harus saja. Ini napa aja nah kita khawatirakan. Harus saja banyu ini bersurut, harus saja terus naik. Nah, mudahan, nah, kita berdoa kepada Tuhan, jangan lagi nang sampai calap langgar kita kaya ini. Ya Allah, atau nang becalapan banar rumah tuh. Nah, jangan seperti tahun tadi lagi. Itu kan harus, jadi berdoa ya Tuhan, minta sadar kita bahwa Tuhan itu berbuat apa aja kawa. Nah, maklum kita. Itu arti jaiz. Maka masuk di dalam yang jaiz atau yang harus itu barang yang tidak kesudahan nikmat atau gerak ahlul jannah, ahli surga, artinya ahlul jannah itu ahli surga. Termasuk ayatnya diketahui Tuhan, nang seterus-terusnya kan di surga itu kada ada bakasudahan, juga neraka. Kada ada baputing lagi, Pak, jadi situ, ya tuh ditahui sini aja semuanya, minta termasuk aja apa-apa yang cagar terjadi. Nah, kena apalagi nang di dunia ini, nah, kan kena mah sudah kita di surga. Seterusnya tahu aja semua itu. Maka diketahuinya dengan tafsil. Nah, tafsil itu terperinci, detail aja orang satu per satu. Kada nang secara jumlah tu aja. Nah, cara nang ngaran tafsil tu cuma dia ya ke kita bani. Nang ngaran tafsil dalam sekarung ini berapa bigi, ini berapa bigi, ini berapa bigi, tahu. Hampanya berapa di sini, nang kada hampanya berapa. Itu tafsil ngarannya. Kalau secara jumlah lima karung ya, karungannya aja. Itu ngarannya secara apa, tafsil anu aja, jumlah ngarannya. Tafsil itu aja nang terperincinya sampai nang halus-halusnya tahu. Nah. Kayak Quran tu jar. Ini manusia aja, apalagi Allah. Ulun kada ingat jua. Cuma ada nang ingat. Hurufnya sa-Quranan tu nah berapa? Quran. Mun ayatnya ujar, ujar jua kada bisa menghitung jua, percayalah nang menulis itu ja, 6666 jar. Nah, itu muktabar habar. Tapi ujar pambakal ada nang mencek, aku kada bisa pernah mencek, kada pas. Mencek ni mah nyaman aja. Umpamanya Al-Fatihah berapa? Tujuh lah. Al-Baqarah berapa? Itu 268 rasanya. Tambahkan, tambahkan 114 sampai Qul A'udzu Binnas tiga ayat. Keempat kah Qul A'udzu Binnas? Kawa aja jumlahkan, apalagi yang kalkulator, ujar kada pas, gua kada pernah mencek jua. Nang jar 6666, cuma kita percaya jua nang 6666 tu makanya inya ada mungkin nang satu ayat bikin urang dua ayat, atau nang itu urang dua ayat bikin di situ satu ayat tulisannya wakaf umpamanya. Seperti kita Fatihah tu ada kalau itu macam adi, Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ada situ, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. sidin. Ada jua nang model kaya itu, Pak Ji. Padahal model kaya itu satu ayat. Umpamanya tadi, inggan alaihim tadi. Jadi kita apapun masalah nang habar nang kaya itu, Pak Ji, ya, asal jangan tauhid aja nah. Mun habar-habar nang masalah kaya itu aja nang ai, ada selisih sedikit-sedikit, walaupun kisah Nabi jua, jangan kita selalu mendustakan, ngit sorang nang selalu bujur, belum tentu jua, karena habar ngarannya, ini dari sanad sini, ini dari sanad sini jua dia. Nah, urang sama dia baguru jua, lain mun urang kada basekolah. Mun urang sama-sama sekolah, jangan kita mendustakan kalau lain-lain sanadnya. Cuma sini nah, berapa orang nang hadir sini mengesahkan tentang aku lain-lain tau, inggan aku nang nampak kelihatan ikungannya. Amun kisahkan tentang aku nih atau ikam nang bakisah ke lain, lain-lain tuh ada lainnya karena nang pas punyaan tuh. Itu kalau Pak Ji, pian mintu pulang. Nah, iya kaitu, malihat tuh ikam pian sabarataan ni lawan ulun, dangar suara ulun, basudah ngisahkan kalian tentang keadaan diri ulun tadi nah, sifat-sifat ulun, malain-lain tuh ceritanya. Nah, jadi jangan langsung mendustakan aja. Lain mun masalah tauhid lah. Nah, yang lain. Mun masalah itu tarikh atau sejarah, habar, mungkin jua ngitu bujur jua nang habar di situ, nah, ngitu jua apa dia, minta tah. Jangan salajur mendustakan kaya urang, ngitu unda nang bujur, jangan talalu kaya itu. Mun surang kada malihat jua, tahu ah, mun pian sama malihat ni nah, lawan ulun ada Pak Ji, sama malihat kalo, ada madahkan kaya ulun ni picak, nah, pian nyata dustakan tentang ulun picak. Kadada picak jar pian tu, Pak Ji. Nah, bintang nang halus-halus nang lainnya, itu pian bisa ja, mungkin jua kada tahu pang, urang apakah lah. Nang jelas-jelas tu bisa ja pang, apa nampak tadi, picak atau padahkan bisu ulun, padahkan timpang. Ada tu nang kaya itu umanya, itu nyata pang ditolak. Cuma nang halus-halus lainnya tu lah. Nah, ada aja tu yang selisih ngisahkannya. Nah, itu tah. Nah, jadi tadi kisah secara tafsil itu terperinci, arti tafsil, tambah secara tafsil terperinci. Kalau lawannya tafsil, jumlah seperti bani lima karung, dua karung, ya. Sebelek, dua belek. Sebelek itunya kada sama tuh, sama sebelek tuh aja bigiannya. Bisa aja berapa puluh bigi, tiap pang ratusan bigi selisihnya. Kada biar sama banih itu jua tuh aja kita nakar, lain-lain tuh memberikan bigi. Nah, mun telitinya Tuhan nang di menghisab kita di akhirat, segala bigiannya dihitung. Kita nih nang ngaran dihisab, ditimbang, dihitung kalau an mata. Nah, ini socengnya dah, jar abahku bahari bahasa sidin, socengnya sidin. Nah, ya kaya itu tuh, telitinya. Kaya aku nih bisa bagawi intan lah. Maaf nah, kada bisa bagawi intan. Intan tuh dia ditimbangi, keratnya dihitungi ulang bigiannya. Nah, jadi segala bigiannya, dia pang dicatat bos kena 5 kerat, sebenarnya 70 bigi. Ya, kalau 5 kerat 70 bigi itu gugur berapa sebenarnya tuh, 12-an kalau tidak salah. Pikir lah. Nah. Nang nyaman kalau intan belahan yang digawi mana, kubang ke intan nih, gugur 15, 20 kalau sedang. Nah, nang nyaman digawi. Cepat tuntungnya, anunya, apa, masaknya tuh. Nah, jadi teliti nah kita kada nang sing karung aja tadi. Kalau sing karung atau sing belek tu aja, itu adanya secara jumlah. Yang kita mengenal nang secara jumlah mana? Mengenal malaikat. Ya kalau sekian banyak, atau rasul jar guru, jarku ada berapa? 313. Nabi ada berapa jarku semalam tu jumlah ngarannya, ana makalah Nabi itu 124.000. Di antara nang 124.000 diangkat jadi rasul 313. Kita kada tahu ngaran-ngarannya, nang kita diwajibkan tahu, nah, secara ngarannya secara tafsil nang 25 orang, itu harus tahu kita lah. Nah. Begitu pulang sifat Allah Ta'ala secara jumlah tidak terbatas, banyak banar. Han, itu jumlah ngaran jumlah. Cuma nang kita diwajibkan tahu hanya 20 biji. Nang 20 bigi tu nang nyaman, artinya kawa mencari lawanannya, kawa mencari dalilnya. Nang lain tu ngalih, jadi kan sudah dinyamani ngarannya, nang nyaman-nyamannya aja, nang ngalih-ngalihnya kada. Iya banar, kuitan lawan anak jua biasanya, nang anak tu disuruh gawi nang nyamannya aja, nang abah nang ngalihnya mun sidin bisa. Aku ni cuma dia, nah, banyak contoh aja lah, lawan abah ulun manyadap. Jadi gani nungkih kayu, nang kujur-kujurnya gatah tu nyaman ditungkih, pak, belah. Nang babuku-bukunya kada usah ngitu, mana kena abah aja jar. Han kaya itu lah. Kena abah nungkihnya dapat di sini mah anu nah, mencari uratnya, ngulipaki ya lah. Kada mau belah nang babuku-buku ngitu. Oh ya, nang mau meloncat kapaknya ka ibu batis. Nah, itu. Jadi Allah itu lebih sayang lagi pada abah kita, emak kita. Sidin nang ngalihnya kan disuruh sidin mengetahui. Sidin tahu ukuran utak kita. Nah, kada terima kasih lawan Allah. Jadi sifat Allah Ta'ala bukan 20 aja, banyak. Nah, itu secara jumlah ngarannya. Nah, secara jumlah. Nah, jadi secara tafsil tadi mun Tuhan tahu aja sidin, mintu ta. Jikalau tidak ada baginya kasudahan sekalipun. Nah, itu nang muktamadnya itulah. Nang kada ada kasudahan kan inya terus ingin berapa ribu tahun. Kena imbah masuk surga mati kada ada babatas lagi. Ya tuh sidin tahu aja. Nang seterusnya itu. Itulah nang apa ngarannya, nang muktamadnya. Dan kata qil, nah ini sebahagian ulama, bila qil, qil itu bahasa Arab sebahagian kecil, ada nang pendapat. Coba kita ambil nang banyak, mengatakan kalau pendapat ulama ini ambil nang banyak. Maka apalagi kita orang Nahdlatul Ulama. Artinya himpunan ulama, mata panjangan Nahdlatul Ulama gitu. Nah, kita ini orang Nahdlatul Ulama dari NU ya bahari. Dikatahuinya, nah, ini qil aja, dengan tafsil itu barang yang ada kasudahannya jua. Nah, nang dikatahui ya, kada mun kada ada kasudahannya. Adapun, tu adapun lah yang tiada baginya kasudahan, umpamanya ada kada kasudahan, mustahil bahwa dia ketahui kahinggaannya. Nya ada nang kada ada kasudahannya, terus Tuhan tahu aja nya, sidin jua nang merancangnya. Mau ya kalau sidin jua, kalau secara kita pendapat nang anu ngarannya nang muktabar muktamad bajaya, sidin nang ampun gawian, sidin nang merancangnya semian itu, jadi sidin tahu aja seterusnya. Adapun yang tidak baginya kasudahan tadi, maka mustahil bahwa dikatahui kahinggaannya. Dan kata Syekh Suhaimi, bahari ada ngaran orang alim besar Suhaimi. Dan hasil dakwa, arti dakwa tu pengakuan orang yang berkata, tiada dikatahui barang yang tiada kasudahan itu dengan tafsil, secara terperinci artinya, tiada iktikad itu kafir kada mun salah inya, mun inya mahami itu cuma salah banar. Dan jika ada ia salah sekalipun, kada menjadi kafir atau kada, dan kita pulanglah, jangan sedikit orang lain sedikit-sedikit aja, jangan sedikit madahkan orang tu kafir. Jangan. Nang urusan kafir kadanya tu Tuhan nang tahunya. Nah, kecuali jelas nang ai urang itu gawian kafir, urang kafir, yaitu menyembah patung atau ngapa, kada percaya Allah dan Rasul. Lamun perbuatan laku tingkahnya aja, jangan sedikit-sedikit kita ngafirkan paja, walaupun itu perbuatan urang kafir. Mengafirkan artinya ponis kafir itu, garis kafirnya itu Tuhan. Gitu. Cuma mun untuk kita, jangan sampai tagawi nang kaya itu. Itu mun urang. Nah, itu baikan sangka aja. Nah, baikan sangka aja. Maka jika engkau kata bahwasanya adalah ilmu Allah itu meliputi, arti meliputi menguasai seluruhnya, bagi barang yang tiada kasudahannya dengan jalan tafsil, bahwasanya tiada ada baginya kasudahan, maka adalah antara kaduanya itu berlawanan, dan yang menghukumkan ketiadaan hingga itu ketiadaan tafsil pula itulah yang patutnya, patut yang berpatutannya, minta tah cocok ya kita, berpatutannya kita nang cocoknya itu. Karena inilah kata Imam pada kitabnya Burhan. Kitab ngarannya ada Burhan, anya anu, ada sambungan ingat aku, Burhan tu kan dalil. Burhan. Barahin maksudnya. Nah, sambungannya, barang siapa jar bakata, burhan tu dalil lah, kada nang burhan ngaran manusia kada. Barang siapa berkata Allah Ta'ala mengetahui barang yang tiada kesudahan dengan tafsil, kami sapihkan. Ini perdebatan antara ulama ngarannya. Sapihkan tu dini bahasa anu, bahasa Arab. Napa nang? Ya di ayat sime ayat ajusan 2. Napa ajusan 2? Sayaqulus sufaha, sufaha itu sapih. Salagi akan mangata urang nang bungul jar Tuhan. Nah, itu aja. Minan nasi, daripada manusia. Nah, jadi urang bungul itu basoal lawan kita, jangan dilawani. Inya bahapal, kada ada badasar napa-apa kan. Jawab kajal sumpal motol aja, anu aja madie, inya jawab sumpal botol. Jadi kada usah dilawani. Nah, buang-buang waktu aja. Sime. Urang kada tahu pander kisah nang kada dikatahuinya, bahapal inya, malah itu mun kita lawani menyasatkan begini, inya kada usah menyasatkan, membanyaki dosa inya. Dan pulang lah kita ingat-ingat, jangan sampai madahkan haram, jangan sampai madahkan halal mun kada ada dasar hukumnya, itu bisa bamurtatan. Nang kada halal kita padahkan halal, nang halal kita padahkan haram, murtad bisa. Mandam ai kita, mandam aja. Mun kada tahu jua. Kalau inya masalah makanan, artinya ada nang makan ini, makan ini. Jangan kita wani madahkan haram atau kada halal. Urang makan itu, makan ini. Nah. Nya bisa lain kampung, lain jenisnya, Pak Ji ai. Nah, kaya biawak, nah, nang ai di Makkah halal, biawak kaya kita kada halal. Lain, cuma bahasa Arabnya biawak tu dab. Cuma biawak di sini kada hidup supaya di Makkah. Biawak anu dab di Makkah tu di sini kada hidupnya. Lain. Nah, ini model contohnya. Jadi urang Arabnya makan biawak. Kita janganlah mun biawak sini, mun biawak sana ayu ja. Nah, lain jarat, bilalang, bilalang mana aja, olehnya mana makan. Nyaman jar cari bilalang tu, Din ai. Dilampui itu nah, di bawah banyu. Ini murung itu musim bilalang. Itu bukan digadur babanyu ngitu, sangai. Inya nang kada najis mana di hukum fikih, tiga, manusia, bilalang, iwak, biar mati. Jadi tabawa bilalang sumbahyang kada apa-apa, asa ja nang ngaran bilalang. Nah, tabawa bangkainya tuh bilalang, iwak nang tu jua. Kalau ya bakal nukar pada di pasar sikung iwak pada nang karing, bahari kan kada ada pada hidup. Nang karing tu ada. Dibuat disak salawar. Tabawa sembahyang, boleh aja, sah aja sembahyangnya. Nah. Jadi nang tiga tu biji kada ada kisah bangkai. Manusia biar buruk kada najis. Kita yang rasa kada nyaman kalau babau, mun hukumnya kada. Nanti Quran, "Walaqad karramna bani Adam." Sesungguhnya kami muliakan anak cucu Nabi Adam, itu maksudnya nah. Jadi manusia ni kada ada bangkai, kada ada hukumnya. Iwak, manusia, bilalang. Nah, jadi kisah tadi, jangan wani-wani maulah sorang hukum, kalau pina urang madahkan haram, kita mahalalkan, apa dasarnya, hanya perkiraan nafsu aja, itu bisa membawa ke murtad kita kena. Maulah hukum sorang ngarannya, Pak Ji ai, wani-wani. Bitu pulang di Makkah, kada ada walut. Kita makan walut. Han, jadi jar orang Islam Makkah, orang Islam Indonesia makan tadung, ular, lain, walut. Nah, kaya itu, lain kampung, lain jenisnya. Nah. Maka tadi, jika engkau kata bahwasanya adalah ilmu Allah itu meliputi, artinya seluruhnya, dikatakan bagi barang yang tidak ada kesudahan dengan jalan tafsil, terperinci artinya, bahwasanya tidak ada baginya kesudahan, maka adalah antara keduanya itu berlawanan, dan yang menghukumkan ketiadaan hingga itu ketiadaan tafsil, kada ada tafsil ini, kada ada perinciannya pula, itulah yang berpatutannya. Karena inilah kata Imam pada kitabnya Burhan tadi, barang siapa berkata Allah Ta'ala mengetahui barang yang tiada kesudahan dengan tafsil, diketahui sidin, kami sapihkan jar sidin. Sapihkan tu padahkan bungul banar aja akalnya, atau urang kada paham sidin. Maka jawab oleh Syekh Jauhari, itu guru pulang, dengan bahwasanya kias yang gaib dengan yang syahid itu fasid. Nah, fasid itu pulang bahasa Arab, lain barangnya jalan mangiasnya, Pak Ji ai. Artinya nang gaib lawan nang syahid, syahid itu lain, anu, mati syahid lain. Banda dapat dilihat lawan banda kada dilihat ja kawa disamakan, mintu tu maksudnya kiasnya. Banda kada dapat dilihat lawan banda dilihat. Karena barang kesudahan tu kada ada anunya, kada ada barangnya, kada dilihat lagi nang cagarnya. Kita ni sebenarnya keturunan kita berapa kira-kira? Nah, kena sampai tahun berapa kah? Tahun 2000, 2090, tahun 3000. Nah, berapa ikung itu kada tahu kita. Mun kaya Tuhan tahu aja sidin. Cuma kawalah kita mangiasakan kaya banda nang nyata, banda nang nampak, karena kada dilihat lagi. Kada kawa, Pak Ji ai. Nah, itu artinya gaib tu kada dilihat lagi. Syahid itu banda nang ada bandanya, dan mau di situ disamakan. Itu maksud sidin lah. Lain bandanya artinya dengan yang syahid itu fasid, salah itu aja. Rusak pang mana fasid tu asalnya. Dan ketiadaan mengetahui kami dengan hakikat zatnya dan sifatnya itu mewajibkan bagi kami kasukaran jawab soal ini. Nah, kada usah kita umpat mahalu-halusi gitu, Pak Ji ai. Dan adapun dengan nisbah pada ilmu Allah Ta'ala, maka tiada menafikan antara pekerjaan itu, yaitu ketiadaan kasudahan dengan diketahuinya dengan tafsil pada ilmu Allah Ta'ala. Mun Allah Ta'ala kada ada batas, mun kita bujur, ya tadi kita ilmu nang baharu, mun Tuhan ilmu nang kadim, kada ada babatas ilmu sidin. Kita bujur aja mun kita nang barang kada ada tadi, nya tahu ah. Empat kah kita ni, jarnya babuyut kah si Mei lagi, kada kah? Adakah keturunan kita nang berkelanjutan sampai kiamat? Sampai kiamat. Nah, kada tahu lagi. Ini bisa aja, Pak Ji, kita beranakan, anak kita kada nang beranakannya lagi, atau cucu kita kada beranak lagi. Kita kan nang mandul-mandul aja. Taunya kada bini, kada balaki, minta dah. Nah. Kaya Nabi gin, nang turunan Nabi tu sikung aja, Pak Ji, masyhurnya. Turunan dari Fatimah aja, banyak anak Nabi tujuh lo. Nah, itu contohnya anu bakal Nabi itu keturunan sidin Habib Habib itu dari Hasan Husin itu, dari Siti Fatimah. Fatimah anak dua aja itu, lah Hasan dan Husin itu aja. Nah, kada kambar aja Hasan Husin itu. Ada. Udah bading jua. Udah guru gin, nang badua tu tatal banar lo. Setahun aja antaranya. Nah, itu kan banar jua, contoh jua tu. Nang dua ikung tu tatal aja. Nang ganalnya Amin kalo. Nang halusnya Api ya kalo, untuk kalo. Nah, tadi dijadikan dengan dia tadi tafsil. Dan kata satu kaul, tu kaul tu kalau lah, arti kaul tu pendapat. Makanya kita paruhan tu jangan kaul mun kawa nyambat. Kada apa-apa jua pang. Cuma lain pada ke itu tu sambatan bahasa Arabnya. Haul nang bujur, Pak Ji. Kaul tu iya pendapat atau perkataan. Cuma mun kakanakan tu nang penting, apa jua biar kita jua linang, nang penting kanyang. Bakaul kah, bahaul kah, sebab makanan aja. Ya kalau, Pak Ji. Cuma luput ai menyambat. Artinya kalau sudah jadi bakakarasan dah, oh ini nang jar sidin bakaul, ini bahaul, sudah ai kita kawa aja maham. Ya, tapi masalah banar ngitu. Satu kaul artinya satu pendapat, jawabnya dengan bahwasanya barang yang tidak ada kesudahannya seperti nikmat, kenyamanan, maksudnya nikmat di dalam surga itu kada ada habis-habisnya. Tapi mun Tuhan tahu ai sidin, Pak Ji, mun gawian sidin dan ulahan sidin, Tuhan tu kan ilmu sidin kada bisa kada ingat. Lain kita bisa kada ingat. Kita di anu Jumat kadang-kadang kita angkataran nang 10 hari, seminggu, sebulan gin. Bentuk kita nyambat bisa aja kada ingat lagi kita sambat ada bisa nyambat nitu. Itu kalau baji. Nah, makanya dina mun kawa jam ade bik bapandir pada ba-WA-an mun urusan penting. Soalnya munnya kita tasalah kita kada kawa cabut lagi itu. Lamun di puntung kita salah, mana buktinya? Kada ada kalau bandanya, kecuali direkamnya. Direkam tu kan bisa diapa urang jar, kan ditambah dikurang itu nah. Nah. Jadi bapandir anu si mai bik bapandir langsung kita daripada basurat. Surat diingatakan urang, nah, jar suratnya inya maulah. Padahal kita ngitu waktu itu tabawa emosi, apakah nang hati galau atau salah-salah nulis makanya bujuran aku urusan aku bahadapan ampat mata. Artinya bahadapan gini nah, daripada basurat-suratan tu, aku kada ahli surat-surat pang. Kalau pina salah nulis, salah tulis, lain dimaksud di hati kita, lain tatulisannya, aku tapi bahasa, tapi ahli pang menyusun kata-kata gitu. Lalu kada apa lagi kita ngalih cabut tu, dibawa urang ditandar ka tangah, ini nah tulisannya nah jar. Nah, ini mun kita di muntung, kawa aja kita mujurakan badudi. Maksud unda, unda kandak unda ini kada ada parasuna nyambat kita nyaman. Nah. Nikmat Allah tadi dalam surga dan azab di dalam neraka itu kada ada kesudahannya. Kada ada habis-habisnya, Pak Ji. Tuhan tahu ngaran gawian sidin. Gawian sidin dan perbuatan sidin. Kehendak sidin. Sidin kada bisa kada ingat jar kita tadi. Bisa kada keingatan. Di dalam apa tadi? Dan azab di dalam neraka diketahui Allah Ta'ala barang yang handak dijadikannya. Nah, semuanya dengan tafsil sidin tahu rinciannya aja kita tahu. Sebelum lagi bahwa dijadikan, sidin akan dia sudah tahu ngapa ngarannya din, nang kita balum maulah tapi sudah ada menyusun, ya kayak orang di bakal tuh yang apa aja, rapnya lah, kemudian rap gitu. Nah, perencanaan, tapi sewaktu-waktu bisa berubah ya kalau gitu. Mungkin nang kita nih ada keperluan lain, asalnya muncul rencana ini, sekalinya timbul corona lo baalih kalau ka lain biayanya san BLT macam-macam. Asalnya nak bangun ini jambatan lar lurung ya lah. Nah, nya kada tahu kita nang akan cagar terjadi, mun Tuhan sudah tahu dulu. Mun Tuhan badulu tahu sidin, kita kada tahu. Ini mun ramal, cuma kada kawa diasi ramalan ngarannya lah. Jar urang dina mulai 2001 ini sampai 2005 ini banyak bakal terjadi macam-macam musibah. Nah, ini hati-hati ya, kita berdoa sambil mudahan jangan benar. Nah, ini sudah di akhir zaman. Ini aja nah pina baah-baah aja kalau tahun tadi sudah anuan mulai 21 aja kalau dia sampai 25. 2025 sampai itu jar cagar terjadi nang macam-macam. Mudahan aja jangan terjadinya, jangan di kita, di lain. Nah, ini ada terjadi bisa itu ngaran seluruh dunia baja di mana tempat lain berarti terjadinya atau seluruh Indonesia di mana kehendaknya. Nah, jangan kayak kita. Dengan berkat kita mengadakan kaka ini nah acara nang diridhoi Allah nih lah, nah membesarkan Rasulullah, ini bulutan-bulutan kita ini banyak lah. Mudahan jangan terjadi nang kayak itu. Sebelum lagi bahwa dijadikan, sudah tahu, sudah lah sidin nih, ilmu sidin akan dia, dan tiada diketahui akhirnya karena tiada akhir baginya hingga diketahuinya akan dia neraka surga itu kada ada berakhir, kada ada akhirnya, dan tiada yang demikian itu jahil. Tuhan bukan kada tahu sidin, jahil itu bungul ngarannya. Tidak ada sidin. Karena bahwasanya ia ketahui akan sesuatu atas barang yang yaitu dengan dia. Dan satu telah, dan sanya itu satu, bukan satu. Dan sanya, bahwasanya sama aja sanya inilah, telah berkata Fahri, ngaran ulama bahari juga ya, Fahri itu. Dan telah muapakatlah muslimun, arti muapakat itu artinya cocok seberataan orang Islam, itu ya nang ambilan di hadis Riyadus Shalihin itu gimana, muttafaqun alaih, ya muapakat karena Nah, bahasa mupakat tu ambil bahasa Arab tu. Mupakat banar inya jar. Iya, akur artinya. Mupakatlah muslimun atas bahwasanya nikmat surga dan azab kafir dalam neraka tiada kasudahan baginya. Itu mun masalah itu sapakat seluruh ulama, nah, kasihan paja. Jadi bobot azab kafir, inya mun urang mati baiman paja, akhirnya diangkat jua dari neraka, dibangkit, dimasukkan ke surga. Jadi nang urang nang arif billah atau urang tinggi-tinggi ngitu, dina nang ditakutaninya banar, nang mati kafir, masuk neraka, inya kada tapi takutan. Nang penting dibangkit aja kena, nang paling dikutani kalau pina mati kafir. Mati kafir itu kadada harapan masuk surga, naudzubillah min dzalik. Nah, nang jadi membawa mati kafir itu kebanyakannya kita dalam maksiat, ditagur oleh guru atau oleh nang managur, menentang. Nah, itu lalu manggawi terus pajian nang maksiat ngitu. Umpamanya teler, ditagur oleh guru, teler itu jangan, jangan lagi batukar batu, malah sarik, malah babangat manukar. Bahimat, inya nang kaitu jua tadi tabawa panas. Umpamanya Jumadi aku tagur, inya handak manyakiti hatiku, mun nampeling aku kada wani, ditangkapnya didin banar eh. Jadi inya bahimat nukar, bateler bahimat. Jadi apa hatiku nih hancur kisahnya minta tah. Padahal sorang nang jar akhirat bahayanya bisa mati kafir pa dia. Sama aja ditagur kuitan maginnya eh. Malagi-lagiakan kaya bahasa kita nah ya pa dia. Malagi-lagiakan. Nah, jadilah nang maksiat-maksiat itu janganlah malagi-lagiakan. Itu bisa tapacul iman. Bahasa kampung kita nih han, makanya nyaman kita sama-sama orang kampung, lalu tahu bahasa kampungnya apa aja, nang malagi-lagiakan tadi. Nah, itu bisa tapacul iman. Nah, jadi dibuati kafir sini masuk neraka tadi, orang kafir jar. Mun orang Islam aja atau orang beriman aja masuk nerakanya kena akhirnya dibangkit aja, dimasukkan ke dalam surga. Lamunnya matinya tapacul imannya, mati kafir ngarannya. Tapi mun kita kan kada tahu Jumadi ai orang itu mati kafir, biarnya teler sampai mati, mandi aja, sembahyangan aja, itu urusan Tuhan. Kada ada Tuhan membari kalau sertifikatnya bahwa inya ni mati kafir. Kadada kalo. Inya ni ada sertifikatnya jar Tuhan, nah ini kafir, kadada kalo. Baikan sangka aja, nah mandi aja. Anu, sumbahyangkan aja patak kaya urang jua talakinakan jua, baruhan jua ka pulang. Inya sugih biar itu nyambalih hidangan kah, kanyang kita. Yang penting kanyang tadi. Bujuran jua. Kalau makanya manyarik banar di kampung, urang bahari nyambat pajian itu kaki. Kaki wala ya. Kah salah ulun nyambat, nah kaki tu nang babini mana kalau bahari. Nang maanu babinian tu ngapa kasabatnya ada bagian nang maanu babinian tu apa ulun nyambat, nyambat baru kada melihatkan. Nang bagian kaki itu main judi berait nang apa itu nang bataruh-taruh itu. Kaki baru sambatannya. Wih, ini bajingan kalau nang maanu binian tuh. Bajingan. Ditagur malah maanu nang kaya nang nagur. Nah. Ada urang mun ditagur tuh tobat, nyesal mestinya kaya itu. Kalau ada ini malah lagiakan. Azab kafir di dalam neraka tiada kasudahan. Tuhan tahu aja baginya. Nah, itu mupakat tadi seluruh ulama madahkan orang kafir itu salawasan dalam neraka. Dan pulang mun tahu nyata kafir ini ya menyembah patung kah atau dasar panderannya mendustakan lawan Allah Ta'ala, mendustakan lawan Nabi Muhammad, itu nyata kafir. Kita kada bulih mandoakan inya diampuni, Allahummaghfir lahu warhamhu, ya jadi jangan disembahyangkan mun nyata nang kaya itu inya. Mengucapakan Nabi Muhammad tu kada benar inya, Tuhan Allah tu kada benar. Sakalinya jar dina, aku ada tabaca riwayat Aidit itu ngarannya, Ahmad Aidit asalnya, dan asalnya rancak hatam Quran, kasian. Abahnya Abdullah ngarannya. Nya kada di Jakarta, asalnya di kampung apakah asalnya nih, lalu pindah ka Jakarta. Pangkatnya Menhankam, akrab banar lawan Soekarno. Tuh jadi nyaman banar inya. Asal urang desa aja, Dan lagi di desa tukang bang di masjid misalnya, anu, mun urang handak membaca Maulud Mi'raj, carinya inya, kan Pak Haji, ngaran takdir sudah. Sama aja lu, jangan itu ke atas lagi gen. Iblis aba wastakbara gitu pang. Peguruan Jibril kalau asalnya. Nah, coba itu riwayat Aidit. Kenapa jadi kepala PKI, naudzubillah, anti Tuhan. Kita naudzubillah, mudahan jangan ada keturunan kita nang itu. Sekalinya matinya di banyak dapat orang mencari dalam lamari, kalau dalam lamari kain dapat dibawa orang ke pinggir sumur, orang betakun di daerah nang nangkapnya ditangkapnya di anu sini, di daerah Solo sini, daerah Kalimantan, anu, Jawa Tengah. Dibawa ke sumur situ, lalu disuruhkan berkata terakhir, malah pidatunya, pidatu handak mengubung-ubung kisah handak bangkit terus PKI, kada kawa mampihi, pada drrrt, tembak lagi, tujul situ, kaya nang gabang buaya jua, dilimbuhi, tanami pisang jua kisahnya situ, sampai ini orang kada tahunya kuburnya. Nah, iya, jadi cucunya marah banar, dirahasiakan orang. Nah, jadi inya nang terbalik dalam lubang buaya wahini. Anu tadi, Ahmad Aidit tadi. Nah, jadi kita nah kini pulang nah sadar, mudahan jangan ditakdirkan Tuhan seperti itu. Itu nah kita takuti tadi. Ya, nah orang nang arif billah tu inya takutan banar mati kalau pina mati kafir. Kalau masuk neraka biasa aja inya asa dibangkit, terbalik kada pun inya menantang, kada. Kada, Pak Haji. Jadi kita tu mun kawa melihat aja gin hakun nerakanya leh, Pak Haji. Apalagi mati kafir. Nah, mun kita melihat neraka, Pak Haji, orang tersiksa neraka, bakal siup kita. Kada tahan. Nah, aku pulang lamah jantung. Aku disontek aja siup. Mapa kau napa vaksin jua nih aku nih. Hajin siup cik aku. Aku bujuran pintar pander ya gini nah. Besontek keluar nih. Kecuali terpaksa, cuma terpaksa. Mbah terpaksa semalam orang masang empos tadi cucuk jua kalau berabah itu sudah di apa, ditamah. Ini ada obatnya, ulun minta obatnya jadi indah pun ulun sontek. Mau rajin ulun, itu pang. Nah, jadi mun takdir kada kawa pang lah, kaya Aidit tadi sudah ditakdir itu pada orang kan orang baik kan misalnya. Kenapa? Itu ada intisarinya pahaminan oleh karena pergaulan. Jadi jaga pergaulan anak-anak kita lah. Anak cucu kita nih, lawan siapa gaulannya? Tagaul nang teler, umpat teler. Tagaul urang nang rajin baca cuntan, umpat baca cuntan, bakal ai. Tagaul nang tekad nang kaitu tadi han, lalu jadi PKI. Tagaul pokoknya. Kunjungannya munnya sudah mulai timbul kisahnya PKI ini, si Aidit nih ke Rusia atau dulu sambatnya anu, Uni Soviet ke RRC, Cina. Itu negara komunis. Makanya nang membantu PKI itu komunis, anu jua Cina. Lah, Cina nang bantu. Bari. Alhamdulillah kada kawa lah, lah. Tuhan kada menghendaki. Ini kita berhati-hati. Ini handak mengembangkan pulang sudah diperingatinya li Aidit, ini pidatonya akhir hayatnya. Dan tiada tasawur saja dapat dirupakan demikian itu, melainkan diketahui dengan sekaliannya itu atas jalan tafsil mun Tuhan tadi. Terperinci artinya, demikian diketahuinya pula segala makdum nang kadada artinya tatkala masuk ia negeri tak ke bawah kok. Segala makdum nang kadada, maka dari karena inilah kafir orang yang berkata makdum tiada dengan maklum Allah Ta'ala. Artinya nang kadada kada diketahui Tuhan, diketahui sini bahwa itu kadada, mun kada diketahui mustahil sidin maha alim dulu bahwa itu kadada banda itu tahu sidin. Nah, bahwa kadadanya badar aja. Jari sini nah, siapa nang kadada? Tahu kita kalau kadadanya. Nah, ninggan sini dulu itu kita pulang hikayat kisah panjang lagi kisahnya pulang. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini Allah Ta'ala panjangkan umur, dimurahkan rezeki halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu bapak kita, jiran tangga kita, dan keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian mati dengan Allah, mati beriman, dikubur dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina wa la tubarrik. asyrafil mursalin, ilhamal malaikatil muqarrabin, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Taqabbalallahu minkum wa minkum.